Númeru 2, deklarasoens polítikas bankadas parlamentares, Fretilin. Ne'ebé ha'u fó tempu ba bankada Fretilin, halo favór. Iha pa. Obrigadu, Prezidente. Ba meza, Señór Vise-Ministru, maluk deputadu, deputada sira hotu, audiénsias, povu Maubere, Maubere, saudasoens revolusionáriu. Kontinuasaun bankada Fretilin nia deklarasaun hanesan semana hira liubá. Kontinua bolu atensaun governu nian. Liu ona fulan ida, mundu enfrenta problema jeopolítika no ekonomia ne'ebé sériu. Husi funu iha Médiu Oriente entre Estadus Unidus no Israel. Funu ida-ne'e halo tiha ona presu minerais mundiál sa'e. Husi presu 67 sa'e ba iha 111 dólar, kompara ho nivel antes. No foin bele tun uitoan, hafoin Iraun ho Estadus Unidus hakarak halo cessar-fogo no tuur iha meza halo negosiasaun. Infelizmente, negosiasaun iha oras 21 nia laran la iha frutas ida. Entaun, situasaun ida-ne'e akontese, kontinua iha problema liuhusi rota fornesimentu minerais husi Estreitu Hormuz nian. No hetan blokeiu husi forsa militár Iraun, dala ruma risku ne'e bele aumenta sa'e tan. Tanba autoridade Houthis iha Yaman mós blokeia Estreitu Bab al-Mandeb, ne'ebé liga ho Golfu Aden ho Mar Vermelho ka Red Sea. Nu'udar rota fornesimentu mundiál ida ne'ebé importante mós iha Médiu Oriente. Sá tan funu iha Médiu Oriente ne'e mós dada ona ba proxy Iraun nian iha Lebanon no Yaman. Matenek-na'in sira barak fó ona sira-nia análize katak konsekuénsia husi presu minerais sa'e aas ne'e sei provoka folin sasán sira seluk mós sa'e, inkluindu kria presaun ba kontinuidade inflasaun durante períodu sira tuirmai. Iha momentu hanesan, povu sira, liuliu sira ne'ebé iha rendimentu ki'ik, sei hasoru problema boot, tanba sira sei la iha podér de kompra atu sustenta sira-nia nesesidade moris nian. Timor-Leste ne'ebé nia populasaun mais ou menus 42% sei moris iha liña pobreza, moris ho menus produtividade iha rai-laran, no iha independénsia maka'as ba importasaun sasán husi liur. Ita-nia rai kontinua iha situasaun vulneravel, hodi leva todan no presaun sira ne'ebé mai husi situasaun ekonomia mundiál nian, ne'ebé daudaun ne'e monu tanba inflasaun sasán sira ka menus fornesimentu kombustivel husi rai-liur, ne'ebé rezulta husi funu naruk iha Médiu Oriente. Iha semana primeiru depois de funu, Fretilin haree ona katak Timor-Leste sei hetan implikasaun direta husi funu ne'e, no inflasaun sira sei akontese. Nune'e iha momentu ne'ebá kedas, bankada Fretilin husu ba nonu governu atu prepara planu mitigasaun ba situasaun emerjénsia sira, bainhira funu Médiu Oriente ne'e la termina iha tempu badak. Infelizmente, deputadu balun iha koligasaun bankada governu nian iha Parlamentu ida-ne'e, ho fiar an tebes, dehan Timor-Leste lalika pániku, no povu lalika preokupa, tanba funu ida-ne'e sei la fó efeitu ba Timor-Leste. Maski nune'e, nonu governu haree hetan saida mak bankada Fretilin preokupa. Liuhusi Konsellu Ministru aprova ona dekretu-lei ida kona-ba medidas temporárias para estabilizasaun ba presu dos combustíveis i garantir abastesimentu, ne'ebé aprezenta husi Ministru Petróleu no Rekursu Minerais, Señór Francisco Monteiro. Bankada Fretilin haree katak medidas temporárias ida-ne'e haree de'it ba estabilizasaun presu mina nian. Maibé la mai ho medida integradu ida, ka haluha tiha setór ekonomia seluk, ka been servisu seluk, ne'ebé sei hetan inflasaun ka efeitu direta husi folin minerais nian. Frankamente, ami hakarak hatete katak, husi konflitu ne'e, ita iha poténsia ahi sei mate. Ba, sai mate iha tempu balu nia laran. Ne'ebé sei fó efeitu direta ba atividade ekonomia, saúde, edukasaun no administrasaun públika nian. Kuandu ida-ne'e akontese, ospitál sira sei labele funsiona hanesan baibain, ambulánsia sira labele halo operasaun, hodi tula moras sira husi área rurál mai sentru saúde ka ospitál sira. Ita mós bele iha poténsia hamlaha, tanba ai-han menus, ka ai-han ne'ebé karun liu, ita iha poténsia katak povu sei selu karun liu benefísiu sira ba servisu sira hanesan movimentu transporte públiku no seluk tan. Ne'ebé automatikamente sei fó efeitu ba presu produtu sira ne'ebé mai husi foho ka ba kapitál. Bankada Fretilin hanoin katak medidas temporárias ida-ne'e mós tenke hahú tau prioridade ba poupansa iha nivel governu. Espesialmente kona-ba utilizasaun veíkulu Estadu nian, hamenus viajen lokál no viajen estranjeiru sira. Muda prioridade husi despeza públika nian ba iha reziliénsia ekonomia povu nian. Aleinde ne'e, bankada Fretilin hanoin katak medidas temporárias ida-ne'e mós tenke ajuda povu hodi bele iha sentidu de krize, atu bele sensivel ba situasaun krize ne'ebé mundu enfrenta. Kria vijilánsia no halo povu tenke preparadu hodi enfrenta krize ida ne'ebé dala ruma mosu ho senáriu ida ne'ebé mais piór duké ida ne'ebé agora ita haree no sente daudaun. Infelizmente, buat importante sira ne'ebé mensiona iha leten ne'e la mosu iha dekretu-lei ne'ebé Señór Ministru Francisco Monteiro aprezenta iha Konsellu Ministru. Maibé iha de'it, ho medidas ida ne'ebé kria oportunidade di'ak ka fasilita de'it, fó lukru ba benefísiu boot ba iha kompañia importadór sira-nia patraun, inklui Señór Ministru nia eis-patraun nia benefísiu liu duké povu ki'ik sira iha Timor-Leste. Medidas governu ne'e halo tiha ETO manán dobru, tanba nia bele fa'an nia kombustivel sira ne'ebé nia sosa ho folin baratu, ho folin ida ne'ebé aas tebes, inkluindu hetan bónus 168,8 milhões husi governu, ne'ebé lidera husi nia tiu rasik, no mós nia eis-traballadór ida ne'ebé sai ona ministru. Ami haree katak desizaun ida-ne'e hatudu momoos prátika favoritizmu no konflitu interese. Governu sira labele abitua fó lukru ba família sira iha momentu povu ida-ne'e terus. Exelénsia sira, públiku no ita hotu akompaña katak iha inísiu fulan Marsu, kompañia ETO nia patraun rasik, inkluindu deputadu husi bankada governu hatete katak povu Timor-Leste labele pániku, tanba kompañia ETO sei garante seguransa kombustivel durante fulan haat nia laran. Bankada Fretilin haree katak deklarasaun husi kompañia patraun ne'e mosu tanba dala ruma iha momentu ne'ebá ETO nia rezerva kombustivel ne'ebé sufisiente duni ba fulan haat, no husi deklarasaun ida-ne'e loloos presu kombustivel mós labele sa'e durante períodu fulan haat nia laran. Pelu kontráriu, iha terrenu situasaun la'o oin seluk, tanba haree poténsia lukru lalais iha momentu krize nia laran. ETO no postu kombustivel sira seluk hahú ona aumenta presu antes governu dekreta. Aat liu, governu mós aproveita medidas temporárias ida-ne'e ajuda ka lejitima postu kombustivel sira-nia planu hodi aumenta sira-nia presu kombustivel iha nivel 150 centavos ba iha gazolina no 165 centavos ba iha gasoil. Enkuantu rai sira hanesan Malázia, Indonézia, Tailándia, Brunei, kombustivel sira sei mantein, maibé iha Timor-Leste hahú sa'e daudaun. Exelénsia sira, haree ba situasaun ida ne'ebé deskreve ona katak durante ne'e kompañia privadu mak kontrola ita-nia seguransa enerjétika duké husi Estadu. Buat ne'e akontese tanba prefere liu fó kontratu kompañia privadu sira, liuliu kompañia ne'ebé besik liu ema boot sira iha governu. fornese kombustivel duké husu fó ka fó kontratu ba kompañia estatál hanesan Timor Gap EP, hodi kontrola, asegura ita-nia kombustivel, ita-nia enerjétika ba rai-laran. Bankada Fretilin haree katak governante sira, inklui jerente Timor Gap EP, halakon tiha Timor Gap EP nia papél importante ida ne'ebé entrega ba sira-nia kompañia. Dala ruma Ministru Petróleu no Rekursu Minerais mós la brani atu orienta Timor Gap EP hodi harii sentru abastesimentu estatál nian, katak ne'e ta'uk duni eis-patraun. Ikusliu, bankada Fretilin haree katak iha duni vantajen boot Estadu Timor-Leste bainhira Timor Gap EP kontrola distribuisaun kombustivel iha Timor-Leste. Tanba bele ajuda Timor Gap EP hodi hetan lukru, mós bele ajuda Estadu hodi kontrola ita-nia rezerva kombustivel sira iha rai-laran ba tempu naruk, hametin podér Estadu atu kontrola kualidade kombustivel, inkluindu mós kontrola nia presu hodi evita manipulasaun presu husi distribuidór lokál no privadu sira. Mak ne'e de'it ami-nia deklarasaun ba loron ohin. Obrigadu barak, señór Prezidente. Sin, obrigadu, señór deputadu.